Phelangpi along chuning herlang. February achiklo. Areng keso KSA klembangphu atum, song klembangphu atum, pini nanglitum aso kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e atum. Komane asong si keja, komane si kacharipo, ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dun-elo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu aklo. Neli bang a-case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery ta chingpu ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir ni de ke laso Roy Bakery ke. Methang mane si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non sola alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non ya so Sri Mongol ke. Itum amun atum sita piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkirlo pen ke pini arni lang ejoi junam de lang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni ta dak lang ejoi junam de lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alom so ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir neng pu chehang jo phi bang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Dak si itum ke piri chonamdam pini. Pet, neli ahin pen kamatha ateng ke, ilitum kamatha gol bang si ardi pini. Non pini ta ilitum aphan hang nangthu aklo, la komatsi nangthu laphan ne chek ma laphan bang ke bengchok la-an vet ke dordelo. Ilitum kachini nangji abang ke ladak Diphu ahithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi along si ilitum ereng keso nang putangte along kaprek adim ke kachethan thai lo. Si aphrang ta komane akhalek dolo hala ta kurkut si ilitum aphan si nangthu akarang chorlu dan. Lasi alamthe abang ke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi chadu nangji abang ke kosonsi ebang nangkapaphohai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpaphohai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpephohai dan nangji pulo, aron aphan si chiki nangji pulo. Seta nangpephohaidet pulotangte matha melo, ilitum aphan lake dak nangkelang plot dolo lake. Pulotangte nangkelang plot komantu si dolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mata puelo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta, Chinthong along ta hithi angbong si. Komane Karbi Hor Araki ahut pu dak ta Nepali atum kechok ketheng ta itum arjulonglo. Lasi la Longpho Longthrok adim along ilitum ereng keso adim an seta me athe ke isi kan neli pudam abang la. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ke itum ereng solo. Bokajan along areng so abang ke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achua chingchoi dong abang seta areng so dak. Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjabam dun ta itum pu arting sir, arvi ar-e, ivi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheng le. Komatne inut pini bikok chingthang lok bang dui, inut banghini dui, lan dei. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abang ke non dak pini chehang jojo lo, penap dap the-ang lo, ingsamri labang kalidet ni. Neli pu abang ke lason kepho jokplotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Alam ke ephong kali, ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abang ke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abang ke council pangthek non. Komat mar atum si business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pi non pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chipi doni pulotangte la-an atangka pi nangji, la-an anam pi nangji, laso abang siksak dak ti mat ke. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh pho throk pi nangji pute un-e ilitum amonit ke. Lasi nangli installment pi non. Bisar lam dak pi nangji ke nangli lakh thom putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pipon pi putangte mantulo klem unpo ke ante. Avarsai pipon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akul, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business, business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang lam si phuram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 kra ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu hithi punon, Dongmukak hithi punon, Volongkom hithi punon, Vothatlangso hithi punon, Bokajan hithi punon, Jengkha hithi punon, Phelangpi hithi punon, hithi pu adim an abang ke ilitum monit akhei ta kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon ta dak arjungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphan si jokthai nangpo. Ako neli pu pini pinpuring tung 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli le pu alam kali, aron si kipu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pi do non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke. Dak laso Vitum ha aphan malo pi ke. Dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke. Isi alam chadu sina. Chelang phai sina. 1953 aphrang vang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi vang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphan si itum ke chu-uphrong nang. Ha? Itum animarli atum abang ke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum Hanuman Bhandar atum abang ke dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mane chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak lunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February achiklo. Areng keso, KSA klem abangphu atum. Song klem abangphu atum. Pini nalo atum aso kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e atum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dun-elo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu-ak lo. Neli abang ke a-case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery along ta chingpu-ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir un-e ke laso Roy Bakery ke. Methang mesi chokche mati. Methang mesi chokche. Lasi non laso lang-ok hithi along non ason alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amonit atum sitame piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkirlo pen ke pini arni lang ejoi jo namdelang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni anta dak lang ejoi jo namdelang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alomso ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir neng pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Dak si itum ke piri to namdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu-ak amonit aphan nepchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an, Diphu hithi along emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplangdetlo, pulotangte kaphere thai si detlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han anta lo, an anta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.